Hello students, welcome to the physics concept, and today we are going to learn a very important topic, that is electric field on the equatorial line of a dipole. To dipole ki ase koile to moikhan last class te porishe. Dipole means duita charge hobo lage, aro etu duita charge to should be separated by some distance. Ena hole to etu ke dipole consider kuribo. If they are not separated, if they are coinciding, ena hole to etu ke dipole consider nokuribo. Aru dipole to ekta vector quantity ase. Vector hoile to taila te magnitude bi thakibo lage, taila te direction bi thakibo lage. To taila direction to negative charge to positive charge ase. Okay, the direction of a dipole moment is from negative charge to the positive charge. Aru taila magnitude to ki ase koile to, taila magnitude to Q into 2A. 2A to distance ase. Etu minus Q aru plus Q la distance ase, 2A. Okay, aru dipole moment to P wa denote kore. Okay, now etu ekta dipole moment ase, aru yate koi ase, electric field bisaribi koi ase ekta point te on the equatorial line. Equatorial line means etu ekta dipole moment lobo, etu midpoint para ekta line, normal line lobo. Normal means perpendicular to the dipole, ekta point lobo, utu point te etu dipole para kiman electric field bunai ase, net electric field dipole para bunai ase, etu find out kuribi koi ase. To moikhan yate ki kuribo? First, etu negative charge para etu point te kiman bunai ase, etu bisari lobo. Aru positive charge para bi etu point te kiman bunai ase, etu bisari lobo. Aru tai jun ke net kuri lobo. Okay, net electric field bisari lobo, add up kuri lobo. Ena hoile to moikhan pai jabo. To yate sabi, yate para iman tak la distance to 2A ase. Etu midpoint ase, midpoint of a dipole. Midpoint para etu negative charge tak A ase, midpoint para positive charge tak A ase. To total hoise koile etu 2A hoi jabo. Aru moikhan ekta R distance te ekta point lobo, aru tate moikhan net electric field kiman ase, ekta dipole para bunai ase, etu bisaribo. Okay, to very simple. Sabi, etu positive charge ase. Positive charge la direction to hodai radially outward thake, outward. To moi yate koi dibo, electric field due to plus Q. Etu negative charge ase. Negative charge la direction to hodai inward thake, inward. To etu ki kobo, electric field due to minus Q charge. Okay, to etu yate saise koile to, sabi to, etu electric field due to plus Q and electric field due to minus Q to, they are in different direction na, tahan different direction te ase to. To ena hoile to moikhan etu ke add up kuribole ase koile to, etu ke resolve kuribo, duita components, etu ke duita components te moikhan separate kuribo. To ekta moikhan etu components loi lobo, etu te loi lobo, aru ekta to ena loi lobo. Okay, etu aru etu to taila components ase. Okay, etu electric field due to plus Q la etu aru etu to components ase. Similarly, etu electric field due to minus Q la bi components loi lobo moikhan. Okay, to etu ekta moi etu side te ena loi lobo, aru ekta to ena etu side te loi lobo. Okay, there should be a 90 degree between the two components. To sabi to, etu aru etu to, etu electric field due to minus Q la component ase to, tai jun la majo te angle to 90 degree ase. Similarly, etu aru etu wala to plus Q la component ase to, tai jun la majo te angle to 90 degree hobo lage. Components la majo te angle to hodai 90 degree hobo lage. Etu remember kuribi. Okay, to acha, to moi etu ke theta consider kurise, theta. Etu theta hoile to etu bi theta hoi jabo, etu na, etu theta hoile etu bi theta hoi jabo. Aru etu theta hoise koile to etu bi theta hoi jabo, alternate angles according to geometry. Moi etu ke olop ena extrapolate kuri dise koile to, olop extend kuri dise koile to, etu lage, etu theta ase koile etu bi theta hoi jabo na. Aru according to geometry, etu theta ase koile to, sabi, etu wala bi theta hoi jabo, etu bi theta hoi jabo na. Ena ase koile to, etu theta ase koile to, etu bi theta hoi jai na. Etu karne, etu theta ase koile, etu bi theta hoi jabo. Okay. To sabi, electric field due to plus Q la component etu ekta thakise, etu ekta thakise. To theta to yate link hoi jaise to. To etu wala ki hoi jabo? E plus Q cos theta. Theta kuntu components to theta link ase, etu cos theta. Hodai cos hoi jai de. Aru yate theta link nai. To yate ki hobo? E plus Q sin theta. Similarly, electric field tu minus Q la components itu ekta ase aru itu ekta ase. To yate theta link ase to itu na. To itu wala components tu E minus Q cos theta hoi jabo. Kile theta link ase. Aru itu tu theta nai, yate theta nai. To yate ki hobo? E minus Q sin theta. Okay. To etia moikhan ki kuribo yate? Electric field itu point te negative charge pa kiman banai ase itu bisarlo. Okay. Magnitude of electric field at this point due to negative charge. To moi etia likhibo electric field due to negative charge at point P. To formula to 1 by 4 pi epsilon Q upon distance. Itu don't get confused. Sir, yate negative ase, apni kile yate negative loa nai? Moi khali magnitude loi ase. Okay. To ena hoisile to sabi distance lage na moikhan na. Electric field la formula te distance square ase yate na, square hobo lage to, distance square. To itu la distance lagi ase moikhan na. To let's find out, it's not given. So itu bisaribole sabi, itu ekta triangle ase. Itu triangle te moi itu side jane A ase, itu side bi jane moi R ase, khali itu side bi najane to. To kitia ekta triangle te moikhan duita side jane, the third side bisaribi koile to moikhan hodai Pythagoras theorem apply kore. To Pythagoras theorem kina apply kuribo koile to formula ase to hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square. To yate itu triangle te kuntu hypotenuse square ase? Itu ase to, itu. To moi yate, acha, moi itu ke A di dibo, moi itu ke B di dibo, itu point te de. To itu AP, acha, moi yate AP square di dibo de, AP square. To AP square bisaribi koi ase na. Kile itu bisari AP R square hobo de na. To iman pra iman tak to AP ase to. To moi AP square di dibo ekbar nimite. Okay. To hypotenuse to AP square plus base square. To itu base hobo. So base is, oh, yeah. Hypotenuse square plus base square plus perpendicular square. To moi yate na dibo paribo R square plus A square. Okay. So yate moi ekbar likhi dibo. AP square is equal to R square plus A square. A square na. To 1 by 4 pi epsilon Q upon AP square. To AP square ki ase? R square plus A square. Okay. To electric field due to minus Q. Moi etu equation number 1 di dibo. To individually etu negative charge pra yate kiman electric field banai ase, iman banai ase. Okay. Similarly, etu positive charge pra yate electric field kiman banai ase etu bisarlo. Okay. Electric field due to positive charge, 1 by 4 pi epsilon Q. Moi koise khali magnitude consider kuri ase moikhan. Okay, charge la magnitude loi ase. Yate minus ase hoile moi minus loa nai na, kile koile to moi khali magnitude loi ase. Okay, aru yate, yeah, yate bi sabi distance square hobo to na, iman pra iman tak la distance tu ki ase koile to, etu R square plus A square ase koile to, etu bi same hobo na. To yate R square plus A square, etu ke equation number 2 di dibo. To yate sabi electric field due to minus Q etu point te aru electric field due to plus Q at this point same ase. Electric field la intensity same ase. To moi yate koi dibo from 1 and 2, E minus Q, sorry, etu plus hobo. Electric field due to minus Q is equal to electric field due to plus Q. Tai jun equal ase. Okay. To etia moikhan ki kuribo, yate net electric field lobo. Okay, net electric field at etu point te kiman pai ase. To yate sabi to, apni size etu wala component aru etu wala components to tai jun to magnitude to same ase. Electric field due to plus Q sin theta, electric field due to minus Q sin theta. Kile magnitude etu la aru etu la magnitude to same ase to. That means etu wala aru etu wala same ase. Aru tai jun opposite direction te ase. Kintu opposite direction hoile ekta positive hoi jai, ekta negative hoi jai to. Aru tai jun same ase, to etu cancel out hoi jabo. That means moikhan yate electric field pa to etu component aru etu component karne napai. Kile Kitia duita vectors opposite direction te thake, itu cancel out hoi jai if the magnitudes are same. Okay? Aru kitia sabi, itu wala component, electric field tu plus q cos theta, electric field tu minus q cos theta. Tai jun to same direction te ase to. Same direction te. Kitia vector same direction te thake, itu tu add hoi jai. Okay? So that means yate electric field pa tu itu wala hi pabo moikhan. Itu wala tu napai. Itu duita tu napai. Kile they are along the same line aru equal in magnitude but opposite in direction hua karne itu cancel out hoi jai. Okay? To yate electric field pa tu itu components ke karne pabo moikhan. To moikhan kobo yate net field at P. To E equatorial is equal to, sorry, electric field due to plus q cos theta, electric field due to minus q cos theta hoile to, etu kena likhi dibo paribo, 2 E plus q cos theta. Yate confuse nakhabi. Sir, yate positive ase, yate negative ase, apni kile yate plus hi luise? Kile etu loa nai koile to, apni etu 2 E minus q cos theta loile bi same answer pabo, 2 E plus q cos theta loile bi same answer pabo. Kile tahan la magnitude tu same ase. Okay? To don't get confused. To yate 2 ahibo into E, electric field due to plus q. Electric field due to plus q bi same ase, electric field due to minus q bi same ase. Na? To moi yate na lui lobo. Q r square plus a square cos theta. Okay, okay, yate I missed out something. Okay. 2 ahibo into, etu ki ase, electric field due to plus q tu 1 by 4 pi epsilon, 1 by 4 pi epsilon q r square plus a square, aru and then this cos theta, etu cos theta tu yate ahibo. Okay, to etu ke moi na arrange kuri dibo, 1 by 4 pi epsilon 2 q r square plus a square cos theta. To cos theta ki ase, moikhan etu triangle para bisaribo. Apni etu triangle bi lobo paribo, etu triangle bi lobo paribo. Okay, etu triangle te sabi, etu triangle te sabi, cos theta loisile to, cos theta ki ase? Cos is base by hypotenuse. To etu triangle sabi, etu base ase, aru etu hypotenuse ase. To base tu ki ase? A ase, and hypotenuse is BP or AP. Etu triangle saisile to AP hobo. To yate AP ase. To cos theta is equal to A upon AP. AP ki ase koile to, moikhan yate already solve kurise. Yate AP lage to, moikhan AP square nalage to. To moi square ke utu side loi jaise koile to, etu ki hoi jabo? AP is equal to R square plus A square root over. Na? To moi yate pabo R square plus A square root over. That means, etu cos theta la jaga te moi etu likhi dibo paribo, A square, A upon R square plus A square root over. Root. Na? So, it is sabi. Okay. 1 by 4 pi epsilon 2 QA. To kuri ase moikhan kurise ekta dipole moment to Q into 2A. Magnitude of dipole moment to Q into 2A. Na? To Q 2A ahisile to etu la jaga te moikhan P likhi dibo paribo. Aru yate sabi, etu aru etu to, I can write down this way, R square plus A square. Aru etu ke moi na likhibo paribo, R square plus A square half. Na? Okay. To yate sabi, apni khan puri thakibo class 10 khan te, X to X ena ase koile to, etu eku nathaka la meaning to power 1 ase to na. Etu I can write down in this way, 1 plus half, power to add up hoi jabo, X equal to 2 into 1 is 2 plus 1, 3 by 2. na? Yate eku nathaka la meaning tu 1 ase to. To etu power, etu power, etu power te add up hoi jai. Aro 2 into 1 is 2 plus 1, 3, 3 by 2. To yate same ase sabi. Yate r square plus a square, r square plus a square, same same ase. To yate eku nathaka la meaning tu 1 ase to. Aro yate half ase. To etu ena hoi jabo 1 by 4 pi epsilon p upon r square plus a square 3 by 2. Ha? Okay. To yate moi consider kuri ase that etu point P is far away from the dipole. Etu point P to bishi dur te ase etu dipole para na. Ena hoile etu r la distance to bishi dangor hoi jabo to. Ena hoile r bishi dangor hoi jale to etu dipole to chutu hoi jabo to. Na, kile moikhan yate consider kuri ase that etu r to bishi dangor, lamba ase. P is far away from the dipole. Ena hoile to r la distance etu dipole para compare kurile to bishi chutu hoi jai to. To moikhan kobo for a short dipole. For a short dipole, r is greater than a. Ketia r to greater than a hoi jai, etu a la value to bishi small hoi jai to. Ena hoile to a ke moikhan neglect kuro. Kile etu equation te thaka na thaka same meaning ase. Kile a becomes very small. When a becomes very small, we'll just neglect it. Okay? To, acha, apni ekbar screenshot loi lobi, moi space nai, olop rub kuri dibo. Okay. Okay. To ena hoishile to, etu equation change hoi jabo. E equatorial is equal to 1 by 4 pi epsilon p upon r square. Etu neglect hoi jabo, etu ignore kuri dibo. To yate etu power ase to, power to yate multiply hoi jai. To ena hoile to etu wala aru etu wala cancel out hoi jabo. So here yate pabo 1 by 4 pi epsilon p by r cube, E equatorial na. To yate net electric field pa to etu negative charge aru positive charge karne iman pai ase moikhan na. Etu vector form te likhishile to, in vector form, etu ke vector form te likhishile to E equatorial is equal to 1 by 4 pi epsilon p upon r cube. Aru yate minus ahi jabo. Yate kile minus ahi ase koile to, sabi yate dipole moment la direction is always goes from negative charge to positive charge. That means dipole moment P to negative to positive jai ase to. Moikhan yate net electric field pa la direction to itu aru itu to cancel out hoi jaise to. To itu direction te paise to moikhan na. That means yate net electric field pa la direction to itu dipole moment la direction la opposite ase. Etu karne yate negative sign ahise. To yate sabi, moikhan electric field compare kurisile to electric field axial line, last class te pura to axial line aro equatorial line compare kurisile to axial line te to moikhan yate 2p paise to, 2p. Hoile yate to half he hoi jaise to na, yate to sabi 1p pai ase. That means yate net electric field equatorial line ba bona to half of the axial line pai de moikhan de. Kile axial line yate 2 pai to, hoile yate to ki pai ase? Yate to khali 1 he pai ase, ekta he ase yate na. That means yate half hoi jai. Okay. Acha, itu thakise, aro apni khan eku doubt ase koile to apni khan comment section te comment kurina apni khan la doubt clear kuribo paribo.